Ӟечбуресь, студиын Анастасия Пушкина. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Шаерамы элькунлэн дауръем юбилеезлы дасяськонъёс кутскизы. Радъяськон минут люкаськылӥз Элькун тӧролэн резиденцияз. Ижысь ипподромлэсь пунэмъёссэ ворсалоз вал вордӥсьёслэн коньдонэнызы. Огкыл шедьтэмын дыккужым сётӥсь предприятиен, электротыл сётэмын. 100 ар йӧскалык лыдӟиськоннилы но. Та лыдпуслы сӥзьыса шаерамы Россия улосъёсысь но кунгож сьӧрысь библиотекарьёс вуизы. Пичи Пургаын 15 ар ӵоже крезен шудыны дышето. Быгатыса азьланьто кичӧлтӥсьсылэсь Сергей Кунгуровлэсь ужзэ. Шаерамы элькунлэн дауръем юбилеезлы дасяськонъёс кутскизы. Трос пумо но бадӟым ужрадъёс ортчозы 2020-тӥ арын. Радъяськон минут люкаськылӥз Элькун тӧролэн резиденцияз. Удмуртия кык бадӟым юбилейёсты пусйыны дасяське. Быдэс дуннелы тодмо конструкторлэсь Михаил Калашниковлэсь но элькунлэсь кунлык басьтонзэ. Это крайне важные два года, поскольку это возможность заявить о республике, о том, что сделано Михаилом Тимофеевичем Калашниковым и вообще людьми, самыми обычными людьми за столетия, поскольку всё это неразрывно связано, у нас нет будущего, если мы не будем чтить и показывать, и ценить наше прошлое. 1920-тӥ арын, ньылетӥ шуркынмонэ, Ленин Вотска автономиез кылдытон сярысь указ улэ кинюртэмзэ кельтӥз. Со ужкагазлы кык ар ортчыса 100 ар тырмоз. Элькунлэн дауръем юбилеезлы лэсьтӥськон но мерлыко ӧръёсын трос ужпумъёсты сэртыны юрттоз, пусъе Александр Бречалов. 2020-тӥ арлы лэсьтэмын кулэ луыны йӧскалык лыдӟиськонни, Ижкарысь шор площадь, бассейн, удмурт лулчеберетъя центр. Котькуд ласянь, если учконо ке, со мед шӧдӥськысал, шуом, ар. Со туж бадӟым, шуом, праздник не только удмурт калыклэн, ну, нырысь ик удмурт калыклэн, конечно, потому что соослэн инициативазыя потӥз со, то Удмуртия ӧй на луысал, может быть, дунне вылын. Вот. Но со асьмелэн ваньмылэн, потому что кин улэ асьме республикаын, ваньмызлэн со одӥг кадь ответственность луыны кулэ. Туннэ тодмо ни, юбилей ужрадъёс вуоно арын ньылетӥ шуркынмонэ кутскозы. Ижкарын уз, Глазовын. Уго даур талэсь азьло ӵапак Глазов автономилэн нырысетӥ шоркарез луиз. Лена Слесарева, Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 485 миллион манет висъямын луыны быгатоз элькун бюджетысь Ижкарлы, ивортӥз Олег Бекмеметьев. Карлэн тӧроез пусйиз, уксё дотациос но бюджет кредит счётын висъяськозы. 300 миллион котыр вуыны кулэ ни матысь мынӥсь толэзе. Коньдон кутэмын луоз урамъёсты югдытыны но лымылэсь утялтыны, озьы ик школаослэсь но нылпи садъёслэсь коммунальной пунэмъёссэс ворсаны. Нош Ижысь ипподромлэсь пунэмъёссэ ворсалозы вал вордӥсьёслэн коньдонэнызы, вераз гурт ужъёсъя элькун министр Ольга Абрамова. Тодады вайытом, арня талэсь азьло ми верамы вал, отын электротыл сётонэз уратӥзы шуыса. Ипподромын пунэмъёс южтолэзьысен люкаськемын. Но али югыт сётэмын, дыккужымъя предприятиен вераськемын, пунэмъёс люкетэн-люкетэн ворсамын луозы шуыса. Ольга Абрамова пусйиз, нимаз чакламын луоз, ма муген кузёос ипподромын валъёссэс возё. Асьсэлы гинэ яке со бизнесэн герӟаськемын. Отысь ик поттэмын луоз тыроно дун. Нош матысь дыре ини министерствоын вал вордонъя программаез кылдытонъя ужась группа люкаськоз. Алнаш ёросысь Сизьгуртын огдырлы кыскем водопровод матысь уй-нуналэ ужаны кутскоз. Ромашкино муниципал кылдытэтлэн тӧроез Владимир Слесарев верамъя, огдырлы ву кошкись гумы кыскемын ни, кузьдалаез одӥг но ӝыны иськем пала. Гуртэ ву сётозы Алнашысь выль скважинаысь. Сое 2017-тӥ арын портӥзы вал. Тодады вайытом, 6-тӥ шуркынмонэ Сизьгуртын шуэрес югдуръялӥзы. Ву кыскись насос сӧриськемен сэрен гуртоос кезьыт вутэк кылизы. Интыосын толэн герӟаськем сюлмаськонъёсын уло. Азьланьтӥсько сюресъёсъя фондъёссэс кылдытонъя ужъёс. Пичи Пурга ёрослэн фондэз 14 миллион манет лыдъяське. Ваньмыз со ар кутсконын гурт поселениос куспын сюресъёслэн кузьдалазыя люкиське. Туннэлы уж пуктэмын ини, али чаклало, кытчы кутозы кылем уксёзэс. Али пуктэмын задача сельский поселениослы тӥни та уксёез, кӧня кылемын, лыдъяны толалтэ утялтонлы, лымыез утялтонлы, и кайта арлэн кутсконаз мед кылёз на шуыса, малы ке шуоно, арлэн кутсконаз бюджетлэн возможностез уг луы на, январь пумозь где-то. Тӥни озьы али ужез радъяськом. Анай луэм кышномуртъёс быръизы тужгес но умой эмчиосты. Устоосыз пӧлысь устоосыз туннэ «Улон кузьмасьлы» нимо премиен пусъемын вал. Туннэ элькунын «Тазалыко семьяос — Россилэн азьланез» улос куспо конференция ортчиз. Ӵапак со улсын пусъемын вал устоосыз эмчиос. Соосты туэ анай луэм кышномуртъёс быръизы. Вормисьёс быръемын вал ньыль номинациосын. Пусъемын Ижкарысь нылпи ваён юртъёсысь эмчиос но Балезино ёрос эмъяськонниысь гинеколог. Нош таиз ивортонмы мийым луэм шуэрес учырен герӟаськемын. Ижкарысь Удмуртской ульчаын куашкам юртын быремъёсъя панихида ортчоз Михайло-Архангельской соборын. Тросэз сое тодо Свято-Михайловский собор шуыса. Быремъёсты буре ваёзы, вӧсь луэмъёслэн тазалыксы понна вӧсяськозы. Служба ортчоз 9-тӥ шуркынмонэ, ӵапак шимес учыр луэм нуналэ. Нуоз сое Ижкарысь но Удмуртиысь митрополит Викторин. Тодады вайытом, Удмуртской ульчаысь 261-тӥ юртысь одӥгаз квартираын газ пуштӥз. Куашказ одӥгез подъезд. Та шуэрес учыр сизьым адямиослэсь улонзэс нуиз. Соос пӧлын вал кык нылпиос. Йӧскалык лыдӟиськоннилы «Даур» та лыдпуслы сӥзьыса шаерамы Россия улосъёсысь но кунгож сьӧрысь библиотекарьёс вуизы. Соослэн азязы огкадь юан сулэ: кызьы лыдӟиськонниос быгато бордазы калыкез кыскыны, кыӵе соос луыны кулэ дыр ортчыса. Йӧскалык лыдӟиськоннилэн техникая но гурт удысъя ёзэтаз нуналлы быдэ 10 адями сяна уг лыкты. Азьвыл аръёсы нош книгаосын ӝажыос вискын черод луэ вал, шуэ ӧнерчи Ирина Павлова. Туннэ нош асьмеос дышемын лыдӟиськонние мултэс дыр висъятэк иворез лыдӟыны электрон амалэн. Йӧскалык библиотека та дырлы 35 сюрслэсь трос книгаосты, ужкагазъёсты аслаз сайтаз интыяз ни. Электрон библиотека кылдытон лыдӟисьёсты кыскыны одӥгез амал луэ. Йӧскалык электрон библиотекамы туннэ нуналлы туж кулэ луэ шуыса малпасько, малы ке шуоно, со сярысь верало цифраос. Ог миллион пала арлы быдэ со коллекцие пырало, учко, лыдӟо книгаосты. Ватсаны кулэ, сайтысьтызы электрон амалэн книгаосты лыдӟо Франциын, Германиын, Финляндиын улӥсьёс но. Лыдӟиськоннилэн фондаз ӝыны миллион пала йӧскалык но шаертодонъя литература. Ваньзэ электрон амалэн интыяны трос дыр но кужым кулэ на. Тужгес но сак ужано луэ вуж книгаосын. Бамъёсыз медаз кесяське, медаз сураське. Котькуд бамзэ туспуктэм бере ӧнерчиос эскеро, лыдӟыны луоз-а букваосты, чуръёсты. Буквалэн буёлэз ке бездымын, сое тупато компьютерен. Лыдӟисьёсты кыскыны мукетыз амал — библиотекаын пӧртэм пумиськонъёс радъян. Тунсыко адямиосын вераськонэ егитъёс но кыстӥсько. Туннэ нуналлы библиотекаосын туж модной, шуом, сыӵе явление со, makerspace площадкаос, кызьы шуод-а, куке адямиос лэсьтыны быгато, отын мар ке но асьсэос лэсьтыны быгато. Тани солы луыса ик милям одӥгез сыӵе проектмы — со лэсьтыны звуковая студия, кытын трос лыдӟиськисьёс но ужаны быгатозы со студиямы. Элькунын та нуналъёсы лыдӟиськонниосын югдуръя калык куспо конференция ортче. Отчы пырисько Россиысь 15-лэсь трос улосъёс, Казахстан но Азербайджан. Ӧнерчиос вераськозы, кыӵе луонлыкъёс вань лыдӟисьёслэсь лыдзэ будэтыны, егитъёсты но покчиосты бордазы кыскыны. Со сяна, улосъёсысь вуэм куноос доразы ужан амалъёсынызы тодматозы. Кызьы пусъез лулчеберетъя но туризмъя министр, вуоно арын улонэ пыӵаны кутскоз вылез йӧскалык ӵектос. Лыдӟиськонниосын ужаны отын нимысьтыз саклык висъямын луоз. Нош йӧскалык библиотекалэсь выльдэм тупатэм юртсэ усьтыны чакламын 2020-тӥ арын. Елена Егорова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Арня пумын ини элькунэ «Парадельфи» шудонъёсы пыриськисьёс вуозы. Та вакыт берпуметӥ дасяськонъёс мыно, репетициос ортчо. Залын 150 адямилэсь кылдытэм хор «Парадельфи» шудонъёслэсь гимнзэс быдэстэ. Кырӟанэз быдэс гужем но сӥзьыл пӧртэм студиосын, школаосын дышетӥзы. Табере тани тазалыко но сӧсыр пиналъёс одӥг сцена вылэ люкаськизы. Нылпиослэсь хорзэс Удмуртиын ортчоно «Парадельфи» шудонъёслэн аспӧртэмлыксы шуыса ялӥзы ни. Та шудонъёсы дорамы Россия улосъёсысь сяна, мукет кунъёсысь но ӧлик соос вуозы. Али соосты пумитаны дасясько волонтёръёс но. Уго нырысетӥ куноосты соос пумиталозы ни арнянуналэ. Пичи Пурга черкогуртысь крезьгуръя школа кык юбилейёсты пусйыны дасяське. Дышетсконни кылдэм дырысен туэ 50 ар тырме. Нош 15 ар талэсь азьло крезен шудонэз азинтыны кутскизы. Москваысь Христос Утисьлэн храмезлэн залаз чузъяське удмурт шыръян попурри. Пичи Пургалась «Крезьчи» ансамбльысь усточиослы дан усиз Удмуртилэсь Москваын радъяськем арзэ ворсалны сӥзем бадӟым концертэ пыриськыны. Пургаос крезез азинтон борды 15 ар талэсь азьло басьтӥськизы. Кичӧлтон сётӥсь крезьчи Сергей Кунгуров луиз, со ик инструментъёсын но юрттӥз. Мытэм ужзылэн кулэлыкез туннэ вань. пиналъёс но вань, бадӟым адямиос но турто лыктыны. Вот. Инструментъёс вань, трос ансамбль но милям вань, тямыс кузя шудо, ми но кынам шудӥськом. И шудӥськом ещё, бадӟым коллективын вал, али ньыль кузя кылемын, сводный республиканский ансамбль крижистов. Ми кык дышетӥсьёс Пичи Пургалась и кык преподаватель Вавожысь. Крезьгуръя школа юбилейзэ бадӟым концертэн пусйыны дасяське. Куное дорысьтызы потэм крезьгурчиосты люкалозы. Туннэ соос удысэ шаерамы гинэ ӧвӧл, Россия но кунгож сьӧрын но азинто. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туспуктон но сое лэсьтон арбериосын узырмиз Якшур-Бӧдьяысь шаертодонъя музей. Туннэлы музейлэн фондъёсаз 4000-лэсь ятыр экспонатъёсыз ни, соос пӧлысь 3000-эз тужгес но дуно арбериос луо. 70-тӥ, 80-тӥ аръёсы туспуктонэн герӟаськем арбериос тросэзлэн вал, нош табере уноезлы паймымон но валантэм пото. Соин ик арбериосты музее кутӥзы, уго соос Совето Союз вакытысь адямиослэсь пичи но егит дыръёссэс тодазы вайытозы. Музее ваем котькуд арбериез эскерозы, ужасьёс чаклалозы, кыӵе адӟытонъёсын соос кутӥськыны быгатозы. Собере музейлэн фондъёсаз шедёзы. Но мон малпасько, музее лыктыса гинэ, предметъёсты матысь адӟыса, та мылкыдэз номырин но, дыр, уд вошты, малы ке шуоно, котьмар но воштӥське, нош предмет кыле, кыле со музейлэн фондъёсаз, музейлэн адӟытоназ, и татчы лыктыса гинэ валаськод историез но астэ та историлэн сюрес вылаз. Визь сынанъя «Шудком» клуб табере Можга карын но. Таяз толэзе Можгаысь но ёросысь егитъёс понна нырысьсэ «Шудком» радъяськоз. Сое ортчытыны малпанзэс шараязы асьсэос студентъёс. Та дыре «Шунды» огазеяськонысь егитъёс юанъёс но сценарий бордын ужало. Али вазиськисьёс вань ини, «Удмурт кенеш» огазеяськонысь вазисько милемлы, Можга педколледжысь ини кык группа, озьы ик возьмаськом на ай ужась егитъёс пӧлысь командаосты, ёросысь но Можга карысь. Таӵе шудон ми дорын радъяськоз нырысьсэ, озьы ик вань милям малпанмы тае ӵемгес ортчытъяны, со сяна потаны на Можга ёросысь гуртъёсы, но нырысь ик со луозы удмурт гуртъёс. Нош берпуметӥез ивортонмы куазь сярысь. Удмуртие кезьыт вуоз ужан арня пумын, 9-тӥ шуркынмонэ. Со дырозь элькунын та вакытлы туж шуныт возиськоз на. Удмурт арняысен шаерамы скандинав антициклон вуоз. Тол уйпал но шунды ӝужан вискысь пельтоз. Куазь кӧс но кезьыт возиськоз. Уй-нунал ӵоже шоро-куспо температура нольлэсь улӥе лэзиськоз. Нуназе 2–7 градусозь кезьыт кариськоз, уйин температура 4–9 градусозь лэзиськоз. Интыен-интыен сюресъёс вылын йӧвалег луоз. Шутэтскон нуналъёсы эшшо но кезьытгес луыны быгатоз. Та дырлы ваньмыз. Выльёсыныз иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.